Diyos, maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bolkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan, iyo po ang enot na banggi kan Nisa di Aguinaldo. Ang satuya pong mga mas sponsors, iyo po ang mga minasunod. Josephine Lee, Evelyn Ko, Ophelia Tan, Belen Amorao, Brenda Luxin, Chingbi Chua, Anonymous, Adam Miras, Milo, Engineer Carl Ruchin Gapayaw, Bong and Jing Gapayaw and family, Jaime A. Abion and family, Lucky Fortune Seafood Restaurant, Taike Boutique Hotel, Chera General Construction and Supply, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family, Mr. and Mrs. Ernesto Relosio and family, Rowena Remote, Dunkin' Donuts Senior Citizens Guest. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Mary Rose Oniega, HG and Ayan Peña for successful passing of 42 new dentistry kang Amec College of Dentistry. Kimberly, Josel A. Mendez and family, Astelio family, Alivin family, Lovely and Jake, Maricho Gomez, Leia Tamani and Jessamine Gonzalez. For all the blessings ni Ning Chato and family, ni Salvador and Hanilin and family, in honor of Blessed Virgin Mary kang sarong devotee, ni Gina Tan, Lopez family, Espelita Lopez family, Mercy Abion Morante. Special na intensyon for good health of Charles Ignatius Villar, kahagadan ni Eloisa Villar. Special na intensyon ni Christine, Janes and Noel Manalo and family to pass the RTL in December 2025 of Sahara May Alevin by Sahara May Alevin. To pass the LET exam ni Judy Ann Ragos, ni Mary June Olaires, for healing and fast recovery of Salvador Orfano, kang Orfano and Bercilia family, for the total healing of Mark Joshua, ni Ning Chato and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Justin Raymond, kahagadan kang Sanyoza family, ni Jose, kang kahagadan ni Nelfa Lee, sa kalag ni Azucena, ni Ruben and family, para kay Ruben asin Leticia, ni Lian Rico Obal, para kay Rodolfo, para sa iyang death anniversary ni Estela Banyas, para kay Maria asin Francisco Jr., kang Riñon family, para kay Corazon, dulot ni Jake Prades, for all souls ni Ning Chato and family, for all souls ni Salvador and Hanilin and family, para kay na Lerna Nilo Asintita, ni Cha Cabeles, para kay Grace Honey, ni Gina Tan, para kay Antonio, kang Osabals family, para sa kalag ni na Bonifacio Sr., Lozila, Virginia, Estelito, asin Joseph, kahagadan kang Espelita and Lopez family.
Diyos, maray na banggi po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan iyo an enot na banggi kan misa di aginaldo. Ngunyan sa tong pinupunan an misa di aginaldo. Sarong magayon na tradisyon nyatong mga Pilipinong Katoliko sa pagdatong kan paratubos. Mantang nagrarani na an aldaw, mamibi, magandam asin buksan niyato an satong mga puso, na panunin pagtubod asin paglaom. Tanganing sa aldaw na iyan, mamatean niya to ang tunay na pagkamuot asin biyaya nagikan sa Dios. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sangarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, ang Amen. grasya asing katoninungan ni Jesu Kristo kagurangan ta, pagkamot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa inyong mga tugang, Maray na banggi po, Padre. ang Miss Aguinaldo, sa imbang gabi, yung immediate preparation para sa pagdatong ni Jesu Kristo sa Pasko. Bako pa po ining Christmas. We're still in the spirit of Advent, pero reta naman suluan sa Adviento na corona, inulita Miss Aguinaldo na kita. Sa fourth Sunday of Advent, sa tuya na naman na sisindihan. Ako, tas tumakasalan, tagani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mayroon ka man lagod sa tuwan Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
awo ng Diyos sa kaitaasan. Ayan mo, inurog yaw ni kasinasang pamilika, pinapamoraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka na kulang kamurawayan. Agulang na na Diyos, ating langit sa mga kamay. Ang aking Pugong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kang Diyos, at ika naman, nagpaparakan mga kasalan at ginawa, kayraki kami, nagpaparakan mga kasalan at ginawa. Ako man sa mundong mahirap, ikaw na nagtugaw sa tukan naman. Kahirap kami, kahit kasalan banal, kasalan laglangan, kasalan rokahalan pa. O Jesucristo, kaibang Espiritu Santo, kawayan kang Diyos, Mamibi kita. Kagurang na Diyos, tugiti na ibahan kami kan sa imong daing kapagalan na grasya. Tuguti na mag-enot, asin ngapit makasunod sa mo. Tanganing kasaro ni Santa Maria Birhen, kami nagmamawot kan pagdatong kan sa imong aki, maandoyogan kan sa imong pagkamuot. Huli kay Jesucristo kagurang na niyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An kagurangnan nagsasadol sa Israel na magibon nin katanosan, nin huli taan kaligtasan maabot na. Aako o nin Diyos ang mga dulot kan matanos, asin sinda paoog mahon niya. Hinanyugon po niya to an enot na pagbasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan sa iyang banwaan, gibuhan nindo an matanos asin tama, huli ta maabot an asin mahayag na ang gigibuhon kong pagligtas. Bibindisyonan ko ang mga danay na naguutob, kan sabat asin dai nagbabasang-basang kaiyan. Bibindisyonan ko ang mga dai nagigibonin maraot, ang dayuhan na nag-apil sa banwaan ning kagurangnan, dai magsabi, habo ning kagurangnan na magsamba ako kaiba kan sa iyang banwaan. Ang lalaking kinapon, dai mag-isip na dai siya pwedeng maging kabtang kan banwaan nin Diyos. Huli ta dai siya magkakaigwanin mga aki. Ang kagurangnan nagsasabi sa mga dayuhan, na naging kabtang kan sa iyang banwaan, na namumuot sa ka naglilingkod sa iya.
na naguutob kang sabat, asin maimbod na naguutob kan sa iyang tipan. Dadarahon ko kamo sa Sion, ansa kong banal na bukid, tatawan ko ning kaugmahan sa sakong harong nin pamibi. Asin aakuon ko ang mga sakripisyo na idinudulot nindo sa sakong altar. Ang sakong templo, aapudo na harong ning pamibian para sa gabos na banwaan. Ang kagurang ng Diyos na nagdara pabalikan sa iyang banwaan, hali sa pagkataputkan, nangako na dadarahon pa niya ang ibang tawo, tanganing makaibakan sa iyang banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. O Diyos, kairaki asin bendisyon ni kami. Sumirang sa mo an sa imong lalawgon. An sa imong mga dalan, ipamidbid sa kinaban. An sa imong kapangyarihan, sa gabos na banwaan. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. O Diyos, pag-umawon kanin mga banwaan, huli ta ika matanos na hade sa kinaban. Matanos na inaataman mo ang katawuhan. Inaampon mo ang gabos na banwaan sa daga. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. O Diyos, pag-umawon kanin mga banwaan, ang gabos na katawuhan, mag-uumaw sa imo. Lugod, bendisyonan kita nin Diyos, sambahon siya sa kinaban. O Diyos, ang gabos na nasyon, mag-umaw sa imo. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, ipinahapot nindo si Juan, asin nagsabi siya sa katotoohan, bako takaipuan ko ang pagsaksi nin tawo, kundi sinasabi ko sa naini, tanganing makaligtas kamo. Si Juan kabaing sa sarong ilaw na naglalaad, asin nagliliwanag. Sa lipot na panahon, nauyunan nindo siya, ang sa iyang liwanag. At agad igwanin nagsasaksi sako na labi pa sa pagsaksi ni Juan. Ini ang mga gibo na ipinapagibo sako kan sa kuyang ama na nagsasaksi na sinugo niya ako. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. So, minapon kita kan simbang gabi. Kaninot na mga panahon, mayo pa man simbang gabi. So, aginaldo talaga. Misa aginaldo o misa de Gallio. Nahali sa tataramo na Gallio. Sabi yun, so tandang baga.
So lalaking manok, ang apot yan galyo sa Spanish. Asin so babae, galye na. Ninulit ito nagtuturaok. So pag matang umaga, may sa di galyo na ngayon, nagturaok ng yaso, susulog. Natapot ay ko ka ito, no? Ninulita, kan kita ma-Christianize, maging Kristiyano uli sa mga Kastila, ito ang mga paraoma na naghahali pang amayon sa indang mga harong, tangani maguma, nagsabi da sa mga padi na day da sila nagkakasimba. Kaya nag-request na mag-offer ki Santa Misa in the early hours of the morning, na mga ganyan, alas 4, alas 4:30. Tanganing, day ninda mamiso misa. Kaya po, pinagbigyan man kang simbahan sa Pilipinas, kaya nagkaigwa, nakita kayo ng misa de Gallo o pigaapod misa de Aguinaldo. Ito na ang Aguinaldo, nagsisimbolo kan pagtao. Ito bagang tulong mago, nagtao ki Jesus nin mga regalo. As in mismong Christmas, ang pagkamundag ni Jesus, regalo sa satuya. Kaya misa de Aguinaldo, misa de regalo. Ang simbang gabi, nagbutwa, later na, tumanda ang mga profesional na dahil man nakakamatang maaga, tapos pwede pa nang magsimba pag uwi ninda after office hours. So nag-request man na iwang man yung simbang gabi. So whatever it's the reason, no? Iyo po yan ang ginikanan, no? And ngunyan, nabasa ko sa Facebook, si Santo Papa, itong nagadan, sinalidan kang presenting Santo Papa, si Pope Francis, enot palang nag-celebrate duman sa Vatican kaini na simbang gabi. And ini si Pope Leo, ngunyan, iyo manda ma-celebrate manda duman, baka ngunyan o tomorrow in their time, sa Filipino community duman man sa Vatican, no? Pero bago ini, so mga Pinoy na migrants sa US or immigrants, nagpadagos man baga kainin. Outside may Pinoy, may simbang gabi. No? Kaya, padagos sa tradisyon kang mga Pilipino. Pero kay po, nasa boton takon, kita ko kaning halabaon na Christmas season. Bako ining sana mga invento o kaya we just giving in to our desires. Kundi ang ba't sabihin, tinatawan kitang orog na mahalabang panahon na maggurup-urup kung natatay ko kitang Christmas. Because the reason why we are Christians, sulitan nagdigdingan ni si Kristo. Ngunyan, para sa mga Pilipino, ang kaugmahan sa Christmas, iyo ang mas nakatutok sa indang puso. Maybe because this is very much related to pag-tipon-tipon ng pamilya, kang pagkayarak sa mga duka, because when Christmas time comes, naon mga sa mga party, o mga exchange gift, kung ano-ano, na dahil man ini nangyayari sa ibang nasyon. So, kaya nakatatak sa puso, isip kang Pilipino na siguro, mag-abot kang bear months, Christmas na daa, no? Kaya nagpuporoon na happy-happy, po na magpara greeting. Si Jose Marichan, mina pailing na, no? Sa iyang whenever, yan na po, yan ang poon, no? Mga maugmaho na, no? Everybody is thinking, oh, so many good things, bonus, 12-month pay, 13-month pay, kung ano. Pero baga,
Kaya nga ni kita tinatawanin ka ganon kahalaba na pag-celebrate tanganing lugod. So, pigasabing the only Christian nation in Asia, talagang mahiling sa puso at gawa ang pagiging Kristiyano. Nangunya, nasa limelight kita ang corruption capital of Asia. Di ba? So, bakit ganon? Halabaw na nga niyang pag-celebrate kang Christmas, kita palagod so very slow in becoming good examples, good disciples of Jesus. May nabasa ako, garo libro ni ito bagang teacher digdi sa Bio, ki history, professor, walang kapilyedo ni Vice Presidente Leni Robredo. Nalingawang ko so, but is teaching in Nueva Cáceres, Ateneo Dinaga, no? Professor Herona, yes. Kasi yung apelyido ni Leni, Herona yung middle, no? Sabi niya, kang pig-Christianize ang Pilipinas, notably Bicol, dakulaon so na-observe na pagbabago sa mga Bicolano. Ang pig-istorya niya about Bicol, about Naga. Naga bagang enot na naging Christian o naging Catholic. Tapos, after Naga, nagbalik sa Legazpi, sa Albay, no? Ngunyan, sa aroda sa mga nahiling na pagbabago sa kaugalian, religyoso, ito po na pag-abot kang Kwaresma, sabi ka sabing fasting, no? Ayuno, abstinensya, talaga daang nag-aarayo, no? So they go there in the church. Pagkatapos, guruto mo na, talagang dahil nagkakarakan. Di really. Di ko alam kung totoo yan, pero di ko din na-observe sa Legazpi, I do not know, sa Albay, na minsan baga, pag may mga ataman kitang paso, pipakarakan, bapamisa, pagkatas kami sa karakanan. So, paano yan? Ayuno, Kwaresma, tapos sigang karakan, di garo nasusobran man so sa pagiging observant garo kang mga religious activities, pero yung katugunan na medyo magsakripisyo ta Kwaresma baga, pero ngunya na Adbyento, may sakripisyo, may kumpisal, pero maugma. Kaya nagahalat nga ni kang paratubos. Yun yung one difference. So anong kaugnayan kay itong practice na ito na very, very, very true sa mga Bicolano na pigsabuhay talaga itong hinahagad kang simbahan na ang nasabing panahon of Lent or Quaresma, kung ilingon ta po, itang mas importante kan pagiging Kristiyano nata. Taining Christmas, pagkamundag pa sana. Wala pa man si Kristong pag-offer kang sa diri sa krus. Na yung ani ang nagkamit kan kaligtasan. Duman na kumpleto. So, pagsakit, pagkagadan, pagkabuhay liwat, napigapod ang Paschal Mystery. Kaya sabi niya, tatang magmahon na ngayong Pilipino, mga Pilipino, nalay po nga niya ngayon nagigibos. So, Paschal Mystery. That is why, sana kung ining pag-urog mata, pag-abot ni Jesus sa Christmas, would continue to the Paschal Mystery.
Tayo ang dahilan kung nata namundag to offer His life, ngayon baga, sa harap ta, tanganing makumpleto sa pigsasabing pagligtas. So, I hope, yan ang reason ta kung tata kita nag-uurugma sa Adviento and Christmas. Maduman kita sa halipot na ebanghelyo na nadagugta. Ang bida digdi sa ebanghelyo si John the Baptist, no? Si Juan Bautista. Na iyo man po so kahapon baga no na parte kang ebanghelyo pigpaapot ni Juan Bautista kon si Jesus na binunyagan niya, may nadadangog siyang mga pag-ibon ni milagro. Nalibong siya, o dahil siya sigurado kung hindi man ang sa pigahalat na Mesiyas. So, sinugo niya sa mga disipulo, tanganing hapoton, ika na ngaya ang pigahalat mi, o bako pa, igwa pa na maabot. Dahil man sinimpag ni Jesus na diretso na yes, kundi sabi niya, sabihin niya nga sabi naman sa mga disipulo nga sinugo ni Juan, sabihin mong ngayon nindo kay Juan na ang mga pilay nakakalakaw, mga buta nakakakita, etc. etc. So in other words, nagpupuon na sa pigapod na panahon ni Mesiyas o Messianic era, no? Biginagurara na ni Jesus. Itong Paschal Mystery, part ito kang Messianic era. No? And also the second coming of Jesus. So ano po ang nangyari? Pinapadagos o the same theme ang pigasabi sa Ebanghelyo according to Matthew. Itong pigbasa, kay Juan, no? Pigbasa na kahapon from Matthew. So, parehong manangod kay Juan Bautista. Kaya, dahil man sabi ni Jesus na garaw ka pigbasol si Juan Bautista, ika ngaya sumapamidbid sa ko, dahil makumidbid. Diba? He is the forerunner, no? Taga-panginutan, tanganing iandam sa mga tao, no? Prepare the way of the Lord, no? Ang mga kaalangkawan ipatag, ang mga tiko-tiko tanoson, no? Sa kanta, no? Sa Advent song. Pero ang apot ng kunyan, nagutubad man daw kita na ining mga pigsabi ni Jesus na nagsisignal ka ng Messianic times, iyon daw ang patunay na He is the Messiah. Siya man ang gadso pigahalat kang tao. So, pagapot kang Christmas, bako lang na kitang mga Pilipino nagahalat o nag-celebrate na may namodag na paraligtas, kundi it's the whole world. It's the whole world. Ang bilog na kinakban. Kaya nga ni ang hapot, natang ngayat very special ngaya sa Pilipinos sa Christmas. Hapot ang lambang saro. Natata special. Ninulit may regalo. Ninulit may mga bagong damit. Party. Increase in salary. Whatever, no? So, hindi pong pagkamidbita kay Jesus na tinabangan kita ni Juan Bautista, ang supay ni Jesus na nakakailing sa buta, kakadangog sa bungog, nalilinigan sa daoton. Sabi ko sudma sa homily na karon dahil man nangyayari sa ngunyan, pag madyan ka sa mga ospital, especially BRTTH, kulang pa nga ni kulang pang mga wards. Nakakawa pa paghagi mo sa
corridor, duman naka sa mga may helang, di ba? Duman naka-higda. Makaira ko ta maski bulong, so check-up, lahat hinihingi sa gobyerno, no? Kaya dahil ko aram kong iyon na yan sa mensahe ni Jesus na pagagalingin ang lahat na may helang. Di ba? Dumadami pang ang may cancer. So kaya ang pagtubod ta, sometimes, kung anong nahihiling ta, medyo nagtataong pagduda, no? O am I saying na bako si Jesus ang Messiah? Bako man po. Pero nung sabihin niya na indirectly to San Juan Bautista na uya bagang yang mga ebidensya, may mga milagro, may mga bagay na ginigibo sa Jesus na dahi man kaya ng tao. So somebody na bako sa ng tao, kundi pinadara kan Diyos mismo, kay bahanta na. Kaya, ano naman yung gibon kang tao? Magtubod sa iya. Taga nito pigsarabi yung mga milagro, magibo man sa lambang saro. Bako ba kayo ng mensahe na nagdigdi ang Diyos, tanganing mapakusog ang tao, ipailing ang tunay na kaligayahan. Kung minsan, maugmana kita, tayo may kwarta, maugmana ta sikat, maugmana sa mga arugkay na arugkayan. But that is not the kind of happiness ng kagurangnan gustong itaw sa to. O kaya may iba pang mga pigihiling kitang klase ng happiness. Happiness sa droga, happiness sa pagsugal, kung ano. Mga tugang ang mensahe ni Jesus sa araw kay ni na pinadala siya kang ama, tani kita maging maugma. Siguro, ang hapot man sa to, managod kay Juan Bautista. Kung si Juan Bautista pinadara, tanganing hiligon o manginutan sa pag-abot ni Jesus, anong klase man kita kung kita mga Juan Bautista? Do we really teach the people o ngayang agihan? O niloloko natin? Karuman bagaso, matika ki taxi. Anong giwang taxi? Para walang patakkan metro, ikot-ikot. Hindi naman alam nung nakasakay kung yun ang tamang dala, no? Di ba? Ang taxi baga nagtuturo, ang driver nagtuturo baga kang tamang dalan. Bako nakikiiwal, pas-pasig, pasop sa dumaan, takaling maraming pasahero. Bako manggaro yan ang tunay na job ng sarong driver. Pero kita, bago makita driver, paano tapig tuturo si Jesus? Paano tayo sa pigdadara? Sabi, sa pamamagitan ng salita at gawa. Kaya, sa pamilya, paano natin tinuturo si Jesus? Ano na ngaya? Tama na ngaya ang TV, ang cellphone. Dahil na kayo nakakapag-aral. Yung iba nagagawa, pero yung iba, ang mga reklamo, matagaso na ngayon Father ang mga akingon yan, dahil ang disiplina. Pero kung naputon, nung ikaw bata pa, di pa gaganong ka rin. Para kasi ang bata mag-enjoy, no? Pero sometimes we really have to discipline them, no? Ipan may time sa TV, may time sa ganitong gusto niya. Dahil hindi naman lahat pwedeng ibigay. These studies is more important than the TV and the cellphone, no? Kaya po, paano? Anong klaseng John the Baptist tayo, no? Siyam na alaw tayo mag-simbang gabi o Misa de Aguinaldo. Paano natin naiisip na
Kita pala bilang mga binunyagan kay Jesus, mga Kristiyanong tinatawag, may dakula palang obligasyon to bring Jesus. Ano sa tema nung pumunta si Pope Francis dito sa Pilipinas? Was it Pope Francis or John Paul II? Makayo na po nga ni sa tema kang kanta, no? Tell the world of His love. O ikaw nga magtitel. Magayon na ba tita love? Pero pag nadagog mo ngayon ang mga salitang love sa mga love song, iba-ibang klase na ano. May mga... Hindi mo na araman kung anong klaseng love. Pero kung kita nagsusunod kay Jesus, dapat alam tang love na gusto ni Jesus na arugon ta. Tanganing sa paagi kang example, kinasal na tayo, yan ang papakita natin na tunay na love ni Jesus. At sa kapag mas kinay ka namumutan, mamut ka manggiraray. May dikit bagang sacrifice ang love. Kung dahil mo yan na ibibigay, hindi mo na mamatayan, that means you're not yet in love. Na tunay. Nata nagtitiis sa mga OFW because love nila yung pamilya nila. Pero marami naman umuwi, may iba ng love. Nagulo na kung naaraman kaan, igwa nang nakilala doon sa ibang bansa. Naliliputan siguro. Pero sa'yo, mainit baga sa Saudi. Anyway, mga tugang, ano ang mga karakteristik na ipinakita ni Jesus sa to, na man ang pagdarata sa iya, na bilang mga Juan Bautista, ipamidbita siya, siguro tulong bagay, at katotohanan. Anong klaseng katotohanan ang daradarata? Pigsasabi, pigkapakita sa gawa. Tunay ba o fake? Kasi paraging may nagkukumpisal, Father, white lies. Sabi ko, ano ba bang kulay ng lie? May gray, may green, may black. Parang sinasabi na sa white lie, hindi naman lie. Bakit nagkumpisal ka pa, kundi naman pala yung kasalanan? Pero pag sanay tayo sa white lies, wala na, hindi ka na magsasabi ng totoo kasi doon ka na nasanay. Lalo pag unyan, di ba, iniiba ang mga kwento, fake news. Pati sa simbahan, nalaog na kang fake news. Nagulong kang ma-scroll sa Facebook, pag unang matotoo. Kasi pigaramit na si Cardinal Tagle, nandun na nagpo-promote na kang sa mga kung anong vitamins. Gagawin mo yan ni Cardinal Tagle. So, yan po. If we are John the Baptist, what kind of truth are we bringing to people? Truth. Ikadua, happiness. Anong klase? Okay na nga yan? Okay na nga yan. Konti lang nga yan, happiness lang nga yan. Hindi pwede. Ang tamang happiness sa sabi ni Jesus, so, honestong happiness. Walang dinadaya, walang tinatapakan. How can you be happy when you are committing those evil, no? So, honest happiness, happiness na malinis, dahil iyon ang gustong ibigay ni Jesus sa atin. Kaya kasi siya, pobre, dahil walang borloloy sa buhay. Pero kung kita, di na nagiging happy, palagi nang may aircon, palagi nang may 90 taon suhong ta, saradit na electric fan, di man electric, battery lang, mabintahon, saro nga ning pa, di pigburugtak na sa katawan niya, palaging nakasindis.
Grabe na mga needs kang tao, no? Di na kontento sa walang kuryente, walang cellphone. So, ano ngayon, Father? Level up. Anong level up? Bigo para dagdagan mo ang needs mo. Dati na yung man yan, nakakaya mo man mabuhay. Oh, what is the kind of happiness that we are telling the people? Kung nagdigdi si Jesus, yan pagsasabihin niyang happiness, magasto, maraming kailangan. Ikatulo, life. Anong klaseng buhay ang gustong ipadama sa atin ni Lord? Diba? Yan karutulong bagay, i-connecta kay Jesus kasi yan ang mga importante sa buhay ta. Kung kita dyan the Baptist, iyan dapat ang daradarata. Tanganing sa laoki, 8 pang aldaw, iyan po ang paghorop-horopan. Anong klaseng katotohanan, news, ang kinakalat ko? Anong klaseng kaligayahan? Ang buot kong makamtan ko? O kaya ang pamilya ko? Tanganing di ako panic buying? Na para bang Christmas ang anong perming importante. Di ba na, giling ka kay TV, bata ngaya mapasko, bata ngaya araw ka ini. Pero minasa ng Pasko, kaya magabot kang Christmas, ano na, we are all tired. We are all tired. Taday mo na nagkukut-kutitap ng mga ilaw, di ba? It's very, very simple. But that is the real meaning of what is to be a Christian. Handa kang magtiis dahil mahal ka ng Diyos. Sige po, nakulong pa kitang 8 pang aldaw. Sana ay, yung sinabi ko ay bigyan natin ng pansin kasi yun po ang, in a way, the 3 points tanganing maging maray na Juan Bautista, as in maipakilala tang kagurangnan. So, tunay na truth, katotohanan, tunay na kaligayahan, tunay na buhay. Dala-dala tayan dahil kay Kristo. Magtindog na ipayag tang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan si Juan Bautista, duminatong bilang saksi na nagpahayag kan ilaw. Mantang nagaandam kita sa pagdatong kan ilaw, hagadon ta sa Ama na himateon ang satuyang mga pamibi, simbag niyato, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang lambang miyembro kan simbahan sa kinaban, magpuka asin magandam sa pagdatong ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga banwaan na bakong matanos,
na pinapadusahan asin inaapi, matauwanin katalingkasan kan mga lideres nin mga nasyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing siring ki San Juan, magkanigo kitang maging matinubod-tubod na mga saksi ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagagabatan sa buhay, urog na an mga nagmumundo asin naghehelang, makamati kan kaugmahan kan adbiento, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadanang paratubod, magugma sa buhay na daing kasagkoran sa langit no nakahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Amang makakaman, an sa imong pagkaherak, daing katapusan, ang mga nagugutom, binabasog mo, nin mga maray na bagay. Tukdoy kaming mabuhay susug sa imong pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mga tugang, tangan ining sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Dios samang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na sa muyang kusog, sa imo yan sa mong kaglaom ng kaligtasan, sa muyang pagdulot kini mga atang baguhan sa imong kaugmahan, sa muyang kaladman, singibawa kaming buhay na sakripisyo nin pag-umaw, huli ki Kristo sa mong kagurangnan.
Kan kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas. Danay, si minsan nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, Diyos na makakamana daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa moong kagurangnan. To, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magarubay sa imo na Santa Maria, danay na Birhen, pinagidam niyan bugtong mong aki. Sa lintong at Espiritu Santo, siring mandanay ang kamurawayan, kan pagkabirhen, pinadakop niya, sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Kristo sa mong kagurangnan, huli sa iya nag-uumaw ang mga angheles, kan sa imong kamahala nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga palada na serafines, sarabay nagsilibrar sa kaumawan. Siring man kami pinagbubuot mo, makasanong sa indaan sa mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairibang nagsasabi, Nani kanagadan banal, barabo ding gabos ng kabanalan, kaya ning mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasuliiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siringmaan pagkapamanggi sa pagkuha ng kangkalis, sigirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin danay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipagibuhon Indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagruron mo sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan, kayaning tinapay nin buhay, sing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkani ko mong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nagkikimahera kami, na nagaarang, na kami nagpapaginabang, hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo, kaya mo magagurangnan sa imong simbahan na nakalakop, sa bilog na kinaman, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singkabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong ginigirimdom, pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadan. Dangan ako asinda sa liwanag na sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo. Sanudas Tadeo sa mga apostoles, sing kabos na santos sa kaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen, Katugduan kay mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi.